Ndi khou vha ṱanganedza kha pfunzo ino thwi muyani vha hashu masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi pfunzo ya vhuvhili kha pfunzo hedzi dzine ra vha ri khou sedza pfunzo na pfunzo dzo xelaho zwifhingani zwino zwa vhufhelo. Vhone vha zwi humbula uri kha Timotheo luṅwalo lwo thoma ndima ya vhuna na Timotheo ndima ya vhuraru, Timotheo luṅwalo lwa vhuvhili, ndi he Paulo a zwi amba zwa vha khagala, a tshi amba nga tshifhinga tsha vhufhelo, a tshi amba sa tshifhinga tshi lemelaho nahone tshi konḓaho. Ndi tshifhinga tshine ha vha na pfunzo dzi lwalaho, pfunzo dzo xelaho, pfunzo dzine dza kunga vhathu vhanzhi, hune pfunzo dza kundwa vhahashu vhathetshelesi. Zwino ri khou fanela u sedza hedzi pfunzo dzo xelaho nga tshifhinga hetshi tsha vhufhelo. Tshifhinga hetshi tsha vhufhelo tsho thoma musi Yesu a tshi ḓa lwo thoma fhano shangoni. Zwino tshifhinga hetshi tshi ḓo fhela nga u ḓa hawe lwa vhuvhili. Zwino ndi tshifhinga tshine vhahashu vhathu vhanzhi vha kumbiwa nga mimuya yoṱhe yoṱhe na pfunzo dzoṱhe dzoṱhe. Ndi tshifhinga tshine mimuya mivhi ya vha yo ḓiṋea maanḓa, i tshi khou ṱuṱuwedza pfunzo dzi sili, nahone i tshi khou xedza vhathu vhanzhi vha tshi khou xelelwa nga zwine vha tenda. Zwino ndi thabelo vha hashu, ndi lutamo, ndi ndavhelelo ya uri pfunzo hedzi ngavhe dzi tshi ri farisa, dzi tshi ri bonyolosa maṱo uri ri nndwani vha hashu yo imela na u imelela na u lwela zwine ra tenda zwone, khathihi na u pika na u ṱana na u rengisa hezwi zwine ra lwela zwone. Vhashu a si mafhungo o lwela na u imelela na u imela fhedzi. Ri vhone vha zwi ḓivha musi hu tshi tambiwa bola, vhaṅwe vha to zwi amba zwavhuḓi uri nḓila ya khwine ya u imela, ya u defenda, ndi u athaka, ndi u rengisa, ndi u pika, ndi u ṱana zwine wa vha nazwo, ndi u contenda. Zwino vhashu a ri fanela u to imela no imelela no lwela fhedzi, mara ri fanela u to zwi pika, ra zwi ṱana, ra zwi rengisa, ra vhonala ri tshi zwi funa hezwi zwa lutendo lwashu lwo fhaṱiwaho nṱha ipfi ḽa Mudzimu, zwo fhaṱiwaho nṱha Kristo, zwo fhaṱiwaho nṱha tshilidzi, zwo fhaṱiwaho nṱha lutendo, zwo fhaṱiwaho nṱha muya wa Mudzimu. Zwino holu lutendo lwo fhaṱiwaho nga heyo nḓila ro ṋewa nga Mudzimu. Dzimu Khotsi o ri funa a ri vhidza ri tshe vha ita zwivhi, Vharoma 5 verse 8, a ri ita vho lugaho nahone nga Kristo we a ri rengulula nga malofha awe a thengo khulu tshifhambanoni, uri ri vhe na vhutshilo vhu sa fheliho, hune zwino ri a kona u tshila ri tshi tshilela Mudzimu, ri tshi livhuwa tshilidzi tshawe, mbavhalelo yawe, musi ri kha ḓivha fhano shangoni, ri tshi mu tshilela sa zwivhumbwa zwiswa zwe zwa pfi kha Kristo zwi vhe na mishumo mivhuya ye ene muṋe a dzula o i dzudzanya. Vhaefesa 2 verse 10. Vhashu ro ṋewa hoyu muya, ro ṋewa hetshi tshilidzi, ro ṋewa ho vhutshilo, ro itwa vhana vha Mudzimu, ro bebiwa hafhu nga muya mukhethwa kha Yohane 3 6 na 7. Ndi nga muya mukhethwa ri tshi bebwa hafhu vhahashu, uri ri vhe vhakhethwa, uri ri khethee, ri shumele Mudzimu nga heyo nḓila, nga muya wa Mudzimu, ri tshi liswa na u khadiwa nga muya wawe. Zwino vhashu, ngavhe nṋe na vhone ri tshi dzhiela hezwo nṱha. Pfunzo hedzi dzi khou wanala kha Facebook, vha kona u dzi thetshelesa nga audio, nga kha WhatsApp hu na link hanefho, vhone kha vha zwi sedze. Ho ṅwaliwa Narrow Gate, hu tshi khou sumbedziwa Mateo 7:13 u swika 27, vha nga ḓi swika kha 29, a huna thaidzo. Kha ri rabele. Mudzimu Khotsi, Mudzimu Murwa, Mudzimu Muya Mukhethwa, Mudzimu washu wa ngoho wa lini na lini, Mudzimu muthihi a tshilaho, ri ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tshavho ri tshi khou funa u vha khoḓa na u vha renda. Vhone vha Mudzimu, vhone vha fulufhedzea, vhone vha mukhethwa, khethwa, khethwa. Ri ḓa kha vhone Khotsi yashu ri tshi funa u vha livhuwa, ri tshi funa u vha renda, ri tshi funa u vha khoḓa, ri tshi funa u livhuwa neḽi ḓuvha ḽa ṋamusi, u livhuwa vhutshilo he vha ri ṋea, u livhuwa dakalo ḽine ra vha naḽo, u livhuwa zwiḽiwa, u livhuwa zwoṱhe zwine vha khou ri itela zwone, mbavhalelo yavho. Khotsi yashu Ramaanḓa oṱhe, ri khou ḓa kha vhone ri tshi khou humbula na hezwi zwiḽiwa zwa muya zwine vhone vha endela uri ṋea zwone nga vhaḓinḓa vhavho vho fhambananaho vhukati ha vhege na mafheloni a vhege na nga dzi Swondaha na nga ḓuvha ḽo awela. Vhone vha khou ri ṋea pfunzo dzo fhambananaho Khotsi yashu, vha tshi khou ri khwaṱhisa mimuya yashu, vha tshi khou ri farisa Khotsi yashu uri ri kone u khwaṱha tshifhingani hetshi tshi konḓaho. Khotsi yashu, ri khou ḓa khavho ri tshi vha humbela uri pfunzo hedzi dzoṱhe vhone kha vha dzi vhulunge, hu si kha zwirathisi fhedzi, kha vha dzi vhulunge mbiluni dzashu, i vhe yone mbuvha ine ra kona u i shumisa zwihulwane musi ri tshi fanela u tshila na u vha tshilela, ri tshi fanela u vha ṱanziela miṱani yashu, kha vhana vhashu, kha vhaswa, kha vhanna na vhafumakadzi na vhaaluwa na vhaeni na vhahura vhashu, uri hedzi pfunzo Khotsi yashu kha vha dzi fhelekedze hoṱhe hune dza fanela u ya hone. Ri khou tenda uri musi ro fhambana ngo rali, ri tshi khou funza ḽone ipfi ḽavho nga nḓila dzo fhambananaho sa vhaḓinḓa vhavho, ri khou tenda uri dzi ḓo wana mbilu dzo lugiselwaho, dzi ḓo wana vhana vhavho vho dzi lindelaho, vhane vha funa u dzi hasha, vhane vha funa u dzi tshila. Ri khou tenda uri vhone vha ḓo zwi ita na kha tshipiḓa tshenetshi tshine ra ḓo vula. Ri khou humbela uri vhone vha ri farise Khotsi yashu uri ri kone u tshi pfa zwavhuḓi, ri kone u pfa mulaedza hoyu zwavhuḓi, uri Muṋe washu ri kone u tshila ro fhaṱuwa, ri tshi ḓivha uri ri khou tshilela nnyi, ri khou tshilela mini, ri imela mini, ri imelela mini, ri pikani nahone ri rengisani. Khou tenda uri hezwi zwoṱhe vha ḓo zwi ita ngauri vhone vha fulufhedzea. Dzinani ḽa Kristo Murena na Mutshidzi washu, amen. Vhashu, ndo takalela uri ri bvele phanḓa, ri khou bvela phanḓa na hedzi pfunzo. Ndi pfunzo ya vhuvhili ya ṋamusi, ndi pfunzo ya vhuvhili ye ra i thoma. Ro thoma pfunzo yo thoma ri tshi khou dzoṱhe dzi pfunzo ri khou dzi fhaṱa kha Mateo 7 u bva hangei kha 13 u swika kha 29. Hafha kha Mateo 7 u bva afho kha 13 u swika kha 29 hu vhalea nga heyi nḓila: dzhenani nga khoro ṱhukhu, ngauri khoro i yaho tshinyaloni yo aṱama, na nḓila i yaho hone ndi khulu, huno ndi vhanzhi vha tshimbilaho ngayo. Hone khoro i yaho vhutshiloni ndi ṱhukhu, na nḓila i yaho hone ndi tsekene, huno vha i wanaho a si vhanzhi. Thanyelani vhaporofita vha u zwifha, vhane vha ḓa kha inwi vho ambara nguvho dza nngu, ngomu dzi phele dza zwivhanda. Ni ḓo vha ḓivha nga mitshelo yavho ine vha i anwa. Kani zwiṱokola zwi fulwa kha mukokole, mahuyu a wanala kha mikhalukano. A si zwone, muri wavhuḓi ndi wone u anwaho mitshelo yo nakaho, muri u sa ḓivhalei wa anwa mitshelo mivhi. Muri wavhuḓi a u koni u bvisa mitshelo mivhi, zwi ḓi nga muri u sa ḓivhalei u sa koni u bvisa mitshelo yo nakaho. Miri yoṱhe i sa anwiho mitshelo yavhuḓi i a remiwa ya kudzwa muliloni. Ndi zwoneha, ni ḓo vha ḓivha nga mitshelo yavho. A si uri muvhusoni wa ṱaḓulu hu ḓo dzhena vhoṱhe vhane vha tshi amba nṋe vha ri, Murena, Murena. Hu ḓo dzhena vhane vha ita zwine Khotsi anga wa ṱaḓulu a funa zwi tshi itwa. Ndi vhanzhi vhane vha ḓo amba na nṋe nga heḽo ḓuvha vha ri, Murena, Murena, a ro ngo porofita dzinani ḽau naa? A ro ngo pandela mimuya mivhi dzinani ḽau kana? Dzinani ḽau ri si ite mishumo ya maanḓa manzhi naa? Ndi hone ndi tshi ḓo vha vhudza nda vha fhedzela nda ri, na kathihi a thi ni ḓivhi, nṱutsheleni inwi vhadzia vhutshinyi. Muthu a pfaho zwine nda amba afha a zwi ita, ndi ḓo ri u nga munna wa vhuṱali o fhaṱaho nnḓu yawe kha tombo. Ha wa mvula, ha ḓa mikumbela, ha vhudzula maḓumbu, zwa kuḓa iḽa nnḓu i si we. Hone muthu a pfaho zwine zwe nda amba a litsha u zwi ita, ndi ḓo ri u nga munna wa tsilu o fhaṱaho nnḓu yawe kha muṱavha, ha wa mvula, ha ḓa mukumbela, ha vhudzula maḓumbu, zwa thudza iḽa nnḓu ya wa. U wa hayo ha vha huhulu. Huno ha ri Yesu o fhedza u amba eneo mafhungo, vhathu vha kanuka pfunzo yawe, ngauri o vha a tshi funza vhunga a re na maanḓa, a sa ngi vha maṅwalo. U guma hanefho. Kha 13 na 14 vha hashu, hu pfi dzhenani nga khoro ṱhukhu, ngauri khoro i yaho tshinyaloni yo aṱama, na nḓila i yaho hone ndi khulu, huno ndi vhanzhi vha tshimbilaho khayo. Hone khoro i yaho vhutshiloni ndi ṱhukhu, na nḓila i yaho hone ndi tsekene, huno vha i wanaho a si vhanzhi. Vhashu, sa zwe ra amba na tshifhingani tsho fhelaho, Yesu u khou fhindula vhane vha khou funa u ṱanganyisa mafhungo, u ṱanganyisa zwithu zwi sa ṱangani. Zwino hafho kha verese ya 13 u swika kha 29 u khou sumbedza uri hu na zwithu zwi sa ṱanganiho, ene na riṋe ri songo ḓikhakhisa. Arali ro mu ṱanganedza, ro tenda khae, ri fanela u ḓivha uri hu na zwithu zwi sa ṱanganiho, zwi fanela u dzula zwo fhambana, nahone zwo fhambana. Ndi ḓo zwi dovholola zwithu zwe a zwi amba vha hashu. U khou ri khoro, munango, vothi a si ḽithihi ḽi yaho hangei ha Khotsi. Ndi khoro, ndi munango, ndi mavothi mavhili. Hu na nḓila na gondo. Zwino hedzo nḓila ndi mbili na gondo ḽa hone ndi magondo mavhili. Vhuyiwa, vhufhelo, a ri khou ya fhethu huthihi. Na vhaendi na vhafari vha heyi nḓila, ngauri a vho ngo dzhena nga khoro nthihi, a vho ngo fara nḓila nthihi, zwi amba uri vhuyiwa a si fhethu huthihi na vha yaho hone. Hu na vhaendi vho fhambananaho vhane vha ya hangei, vhaṅwe vha ya hangei. Vhashu na madavhi, ndi ri madavhi haya ane a anwa mitshelo ha ngo ṱuma fhethu huthihi. Ḽiṅwe ḽo ṱuma kha muri, ḽiṅwe a ḽo ngo ṱuma kha muri. Na mitshelo i aniwaho, hu na mitshelo yavhuḓi na mitshelo i si yavhuḓi. Na matshilele, hu na vhane vha hudza mulomo zwa fhelela mulomoni, vhaṅwe zwa dzi tou fhelela mbiluni zwi sa tshiliwi. Zwino zwo fhambana. Ha vha na vhafhaṱi, hu na mufhaṱi wa vhuṱali na mufhaṱi wa tsilu, na mutsheṱo wa hone. Hu na mutsheṱo wo fhaṱiwaho, wo gwiwaho nṱha ha tombo, ha vha na mutsheṱo wo gwiwaho muṱavhani. Zwino na nnḓu i imiswaho ndi nnḓu ine maḓumbu a tshi ḓa ya ima, na nnḓu ine yo fhaṱiwa fhedzi hu tshi ḓa maḓumbu a kona u i wisa. Zwino hezwi zwithu zwoṱhe vhahashu zwi khou ambiwa nga Muṋe washu, zwi khou ambiwa nga Muṋe wa kereke. U khou amba uri vhanga na vhane vha ya huṅwe a vha koni u ṱangana ngauri nḓila a si nthihi. Ndi nṋe nḓila, mafhungo ngoho na vhutshilo. Ndi nṋe khoro, ndi nṋe munango, ndi nṋe vothi. Ndi a ḓivha vhane vha tenda, ndi a ḓivha vhane vha vha na vhushaka na nṋe. Zwino a thi khakhisiwi. Ende na hanefha u khou zwi amba zwa vha khagala uri a zwi nga konadzei na musi vhathu vha tshi nga zwi ambisa hani, vha pfana hani kha vhushaka havho. Mara fhedzi zwo dzula zwo ṅwaliwa, na ina nthihi hafha a i nga lovhi, zwo ṅwaliwa uri nḓila dzo fhambana. Vhashu ro guda nga nḓila kha pfunzo yo fhelaho, ro guda ngei khoro, ro guda nga hoyo munango, ro guda ngei ḽivothi uri ndi Yesu fhedzi. Ende ndi zwone zwine ḽa vha ḽi sekene ngazwo. Ndi heḽi heyi khoro ndi tsekene ngazwo, ndi gondo ḽiṱuku ngauri ḽi dzheniwa nga muthihi fhedzi. Mara magondo haya maṅwe a na vhanzhi ngori vha dzhena nga nḓila dzo fhambananaho, vha dzhena khoro nga nḓila dzo fhambananaho. Ndi zwone zwine zwa ambiwa uri khoro i yaho tshinyaloni yo aṱama ngauri nḓila i yaho hone ndi khulu. Zwino yo aṱama na mavothi a hone a dzula o vulea, minango ya hone i dzula yo aṱama ngauri nḓila ya hone ndi khulu, gondo ḽa hone ndi ḽihulu, ḽi ya nnyi na nnyi. Mara heyi yo sekena ngauri i na muṋe, i dzheniwa nga nḓila nkene. Zwino hezwi zwithu ro zwi amba tshifhingani tsho fhelaho. Vhone arali vha khou zwi ṱoḓa zwi hone kha ḽeḽia siaṱari ḽa WhatsApp, vha a kona u zwi thetshelesa nahone vha a kona u tou zwi vhona kha Facebook. Vhashu ri khou ḓa kha tshipiḓa tsha vhuvhili. Arali ro amba nga khoro na munango na vothi ndi tshipiḓa tsho thoma, ra amba nga nḓila na gondo ndi tshipiḓa tsha vhuvhili. Mara zwino zwithu zwa vhuraru zwine ra fanela u amba ngazwo ndi uri vhashu a hu dzheni muthu muṅwe na muṅwe. Ndi uri kha hoyo munango, kha heḽo kha heyo khoro, kha heḽo vothi a hu dzheni muthu muṅwe na muṅwe, nahone a hu dzheniwi nga guṱe, hu dzhena muthu nga muthihi nga muthihi. Zwi fanela u pfala zwavhuḓi uri. Hezwi vha tshi pfa i nḓila tsekene, hu gondo ḽi sekene ḽiṱuku. Hu vha hu khou ambiwa uri a hu dzheniwi nga group. Kha verse 13 upfi dzhenani nga khoro ṱhukhu, ngauri khoro i yaho tshinyaloni yo aṱama, na nḓila i yaho hone ndi khulu, huno ndi vhanzhi vha tshimbilaho khayo. Hone khoro i yaho vhutshiloni ndi ṱhukhu, na nḓila i yaho hone ndi tsekene, huno vha i wanaho a si vhanzhi. Ndi khou ṱoḓa uri zwi pfale zwavhuḓi hezwi zwa uri vha i wanaho, vha dzhenaho ngayo a si vhanzhi, ngauri i dzheniwa nga muthu nga muthihi nga muthihi, a i dzheniwi nga guṱe, a i dzheniwi nga zwigwada. Vhone vha dzhena nga vhoṱhe vho fara khii, fhedzi khii ndi nthihi, thikhithi ndi nthihi. Zwine vhone vha fanela u ita ndi zwithihi. Ndi hafho hune ra fanela u pfana hone uri a ho ngo dzumbamiwa. Fhedzi hu tshi ambiwa uri a u dzheni muṅwe na muṅwe, a u dzheniwi vhathu vha vhanzhi, a u dzheniwi ngauri vhone vha ṅwana wa nnyi, a u dzheniwi ngauri makhulu wanga vho i dzhena hei kereke zwino ndi a dzhena, a u dzheniwi ngauri ndo bebelwa hone, ndi kereke ye nṋe nda bebelwa hone, a u dzheniwi ngauri ndo lovhedzwa hone, a u dzheniwi ngauri nṋe ndo vhingela hone. Hezwi ndi tshi wana mufumakadzi, hezwi ndi tshi wana munna, zwithu zwanga zwo fhaṱutshedzwa hanefho. A u dzheniwi ngauri ndo vhulungelwa hanefho kana vha hashu vha vhulungelwa hanefho. A si nḓila ine ha dzheniwa ngayo. A u dzheniwi ngauri ndi kereke ya makhulu wanga, ndi kereke ya vhabebi vhanga, ro bva nayo kule. Hu na zwithu zwine muthu nga eṱhe a fanela u zwi dzumbulula, a fanela u zwi vhonadza uri a kone u dzhena, nahone u dzhena nga eṱhe, a u dzheniwi nga guṱe, hu dzheniwa muthu nga muthu. Zwino hu na zwine zwa tea u vhonala, hu na zwine zwa tea u vha hone, ende ndi zwone zwine Yesu Kristo, hoyu ane a vha khosi ya ḽiṱaḓulu, hoyu ane a vha khosi ya muvhuso, hoyu ane a vhusa dzimbilu dza vhoṱhe vha mu tendaho, a vha vhusa nga muya wawe na nga ipfi ḽawe. O dzula o zwi amba vhahashu kha heyi pfunzo ya thavhani. Vhone vha fanela u i pfesesa heyi pfunzo ya thavhani ye Mateo a i amba hafha, a i ṅwala hafha u bva kha ndima ya 5, ya 51, ya 52. Hafha ndi manweledzo ayo, ndi conclusion ya heyi pfunzo ya thavhani. U zwi amba zwa vha khagala uri hezwi zwoṱhe zwe nda amba zwi fanela u ita uri zwi pfale uri ri khou ya gai, ri tshimbila hani, ri dzhena nga munango ufhio, ende ndi vhafhio vhane vha khou ya hone, ndi vhafhio vha sa khou yaho hone. Ende a u dzheniwi nga guṱe, hu dzheniwa one by one. Zwino mbudziso ndi ya uri arali hu tshi dzheniwa one by one, hu sa dzheniwi ngauri ndo bebelwa hone, ndo lovhedzelwa hone, ndo vhingela hone, vhathu vha hashu vha vhulungwa hone, heyi kereke ro i dzhena kale na kale, heyi kereke ndi ya vhomakhulu wanga. Arali zwi si zwone zwine zwa ita uri muthu a dzhene, mbudziso ndi ya uri ndi zwifhio? a tshi to thoma hei pfunzo ya thavhani vha hashu kha Mateo 5. Ndi ḓo vhala u bva afho kha 1 u swika kha 9. A tshi vhona magogo a vhathu, a gonya thavha a dzula. Vhafunziwa vhawe vha sendela, a aṱama mulomo a vhafunza a ri, mashudu vha heḓana muyani, ngauri muvhuso wa ṱaḓulu ndi wa vhenevho. Mashudu vho ṱungufhalaho, ngauri vhane vha ḓo fhumudzwa ndi vhenevho. Mashudu vha vhulenda, ngauri vhane shango ḽa ḓo vha ifa ḽavho ndi vhenevho. Mashudu vhane u tama u luga hanga nḓala na ḓora, ngauri vhane vha ḓo fushwa ndi vhenevho. Mashudu vha khathutsheli, ngauri vhane vha ḓo khathutshelwa ndi vhenevho. Mashudu vha mbilu dzo ṱambaho, ngauri vhane vha ḓo vhona Mudzimu ndi vhenevho. Mashudu vha dzia mulalo, ngauri vhane vha ḓo pfi vhana vha Mudzimu ndi vhenevho. Vhashu, ndo takalela uri zwi vhe khagala hezwi zwe Muṋe washu a zwi amba, uri vhathu vhane vha ḓo vha vha na mashudu, vhathu vhane vha ḓo tshimbila na Mudzimu zwavhuḓi, vhathu vhane Mudzimu a ḓo ḓivhonadza khavho, ndi uri ndi haya mashudu a waniwa nga vhathu vhane vha ḓo tshimbila na Mudzimu, vha vha na vhushaka na Mudzimu, vha wana haya mashudu. Zwino o ambiwa hayo mashudu, zwo ambiwa zwithu zwine zwa ita uri vhone vha vhe na mashudu, vha vhe na Mudzimu, vha shudufhale. A huna mashudu o no fhira hezwo, u vha na Mudzimu vhutshiloni havho, u vha na vhushaka na Mudzimu. Zwino ndi vhafhio vhane vha qualifya u vha na vhushaka na Mudzimu, u vha vhathu vha mashudu, vhane vha tshimbila na Mudzimu, vhane Mudzimu a ḓivhonadza khavho, ndi vhafhio? Hu na zwithu zwa 7 zwine vhone vha funa u zwi fara zwavhuḓi. Tsha u thoma, muthu ane a vha wa mashudu, ane a vha tshi ḓo fhaṱa vhushaka na Mudzimu zwavhuḓi, ane a ḓo vhona khoro, a vhona munango, a vhona vothi, a tshimbila nga nḓila yone, sa zwe Yesu a zwi amba hangei kha 7:13 na 14. Tsho thoma ndi muthu ane a pfesesa vhuheḓana hawe, kha ri pfana, ane a vhona vhutshinyi hawe, a ḓivhona mulandu, ane a vhona uri vhutshinyi ho khou ntambudza, ho nṱahadza, ho nṱangula, ndi sala ndi sina tshithu. Muthu ane a ḓivhona sa Adamu na Eva kha Genesi 2 verse 25, musi vha tshi vhona uri a vho ngo ambara, ndi nga iṅwe nḓila hangei kha Genesi 2 verse 25 hu pfi vho vha vha songo ambara, vha khou zwi pfa. Nga iṅwe nḓila vho vha vho luga, vho vha vha vhakhethwa, vho vha vha vhavhuya, u ya nga Vhaefesa 4 verse 24. Mara musi vha tshi yo khakha kha Genesi 3, vha tshi vho vhona uri a vho ngo tsha ambara, ndi nga iṅwe nḓila vha vho bonyolowa, vha vho vhona vhutshinyi havho, vha vho vhona u bvulea havho vhuvhuya hovhuḽa he vha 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 naho, vhukhethwa hovhuḽa he vha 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 naho. Vha vho ḓivhona sa vhathu vho bvuleaho, vha vho tou funa no dzumbama. Kha vho vhala Genesi 3 u bva kha 1 u swika kha 8, vha vho vha vhathu vho dzumbamaho, vha dzumbama Mudzimu. Zwino hafha hu khou pfi mashudu ndi vhathu vhane vha ḓivhona nga heiḽa nḓila, vha ḓivhona sa vhane vho bvulea, a vha na tshithu, vho ṱanguliwa, vha khou tambudziwa nga vhutshinyi, ende vha na mulandu wa lufu. Mulandu wo vheiwa nṱha ṱhoho yavho. Vhane vha ḓipfa nga yeneyo nḓila ndi yone thikhithi yo thoma ine ya isa muthu muvhusoni wa Mudzimu. Mashudu vha heḓana muyani, ngauri muvhuso wa ṱaḓulu ndi wa vhenevho. Thikhithi i no isa muvhusoni wa Mudzimu i thoma nga muya wa u ṱanganedza vhutshinyi na vhuheḓana, na uri a thi na tshithu, ndo ṱangulwa nga tshivhi nahone ndi na mulandu phanḓa ha Mudzimu. Ndi tshithu tsho thoma. Tsha vhuvhili, ndi vhathu vhane musi vha tshi vhona hezwo a vha takali, vha lila nahone vha ṱungufhala. Zwi a vha ṱungufhadza u vhona uri ro khakhela Mudzimu nahone ro fanelwa nga thuba nahone ro fanelwa nga lufu. Zwi a vha lidza, zwi a vha ṱungufhadza. Ndi tshithu tsha vhuvhili tshine nṋe na vhone arali ri natsho, ro vha natsho, ri a fhumudziwa. Tsha vhuraru, ndi vhathu vhane vha vha na vhulenda, ndi vhathu vhane vha kona ha u ḓiṱukufhadza, ndi vhathu vhane ngauri vho vhona uri vho bvulea, a vha na tshithu, vho ṱanguliwa, vho ṱahala, vha khou lila, vho ṱungufhala, vha vha na vhulenda phanḓa ha Mudzimu, vha ḓiṱukufhadza phanḓa ha Mudzimu, vha gwadama phanḓa ha Mudzimu, vha vhonala vha vhathu vhane a vha koni na u isa tshifhaṱuwo nṱha, a vha koni na u takusa ṱhoho nṱha, vha zwi vhona uri a vha na tshithu, vha fanela u lilela kha Mudzimu, vha fanela u lavhelela kha Mudzimu, vhuvhuya havho vha vhu wana kha Mudzimu. Ndi hetshi tsha vhuna tshine tsha tevhela, ndi uri muthu wa vhulenda ndi muthu a ḓiṱukufhadzaho, ane a zwi pfa uri a thi na tshithu nga ngomu kha nṋe, a thi koni u amba tshithu, ndi phanḓa Mudzimu. Ndi zwone zwine muthu a vha na vhulenda, ndi zwone zwine muthu a ḓiṱukufhadza. Hu khou pfi havho vhathu ndi vhane shango ḽa ḓo vha ḽavho, shango na ifa zwa ḓo vha zwavho. Vhashu tsha vhuna, vhane vha tama u luga ha nga nḓala na ḓora. Muthu hoyo ha tuvha muthu o ḓiṱukufhadzaho fhedzi, ane a tshi ḓisedza a vhona a sina tshithu, mara ndi muthu ane a lilela u luga, ane a shaya u luga, ane a zwi pfa uri nṋe thi na u luga nga ngomu kha nṋe, a thi na vhukhethwa nga ngomu kha nṋe, a hu na tshithu nga ngomu kha nṋe. A lilela hoyo ane a vha nazwo, ane a vha na u luga, ane a vha mukhethwa, a lilela ene uri a vhe ene a mu ḓadzaho, a mu fushaho, a mu bvisaho ḓora. Vhashu ndi ho u luga hune ha bva Muṋe washu. Ende ndi zwone zwine vhone na nṋe musi ri tshi vhala Vharoma, kha Vharoma ndima keila ndi ya 3, Vharoma 3 verse 19 u swika kha 23, hupfi hone ri a zwi ḓivha zwa uri zwine mulayo wa amba, u amba na vha re tsini ha mulayo, uri milomo yoṱhe i thivhiwe, shango ḽoṱhe ḽi vhe ḽa u sengiswa nga Mudzimu, ngauri a re ṋama a hu na ane a vha o lugaho phanḓa ha Mudzimu, nge a ita zwine mulayo wa amba. Tshi bvaho kha mulayo ndi u ḓivha tshivhi. Zwinoha ho bveledzwa u lugisa ha Mudzimu hu sa bvi mulayoni, hone ho ṱanzielwa nga mulayo na vhaporofita. Ndi amba u lugisa ha Mudzimu hune ha bva kha u tenda Yesu Kristo, ha ya kha vhoṱhe, ha dzula kha vhoṱhe vha tendaho, ngauri a zwo ngo fhambana. Vho tshinya vhoṱhe, vhoṱhe vho ṱahela vhurena ha Mudzimu, vha tshi itwa vho lugaho nga Mudzimu, ndi u tou ṋewa nga tshilidzi tshawe, nge vha rengululwa nga Yesu Kristo. Vhashu ndi u pfufhifhadza zwoṱhe zwe ra amba zwone. Ndi vhathu vha pfesesaho hezwo. Ndi Ndi tshigwada tsho thoma, ndi zwithu zwo thoma zwa vhuna zwa zwina zwine zwi fanela u vha na muthu muṅwe na muṅwe ane a ri ndi khou ṱoḓa u dzhena nga munango une wa vha Yesu Kristo, ndi khou ṱoḓa u ḓivha Mudzimu nga Yesu Kristo. Ndi vhone vhane vha tendelwa u dzhena nga hoyo munango, ndi vhone vhane vha tendelwa u dzhena nga heḽi gondo, ndi vhone vhane vha tendelwa u dzhena nga heḽi vothi, ndi vhone vhane vha tendelwa u tshimbila kha heḽi gondo, u tshimbila kha heyi nḓila, vha tshi livha hayani, vha tshi livha ha Mudzimu, vha tshi livha vhutshiloni vhu sa fheliho. Ndi zwone zwine zwa khou ambiwa vha hashu. Mara tshigwada tsha u fhedzisela tsha vhuraru zwine vha fanela u dzumbulula, arali vho dzumbulula hezwo zwa vhuheḓana havho, zwa u ṱungufhala havho, zwa vhulenda havho, zwa u tama u luga ha nga nḓala na ḓoro, tshigwada tsha vhuvhili hu na zwithu zwiraru. Kha hezwo zwithu zwiraru kana hezwi zwithu zwiraru ndi zwine zwa fanela u vhonadziwa. Hu thoma u vha na muṅwe muya wa u tenda u shumisana na Mudzimu. Hafha kha hezwi zwo thoma ndi Mudzimu a zwi shumaho hezwi, mara hezwi zwa vhuvhili ndi zwine Mudzimu a zwi shuma, fhedzi muthu a responda, a aravha, havha na zwine muthu a ita. Zwo thoma ndi zwine muthu a sa vhe nazwo, ndi muthu o tshinyalaho, a vhonaho vhutshinyi, o ṱungufhalaho, a ḓiṱukufhadzaho, wa vhulenda, ane a sa vhe na u luga, ane a ḓiselwa u luga nga Yesu Kristo. Heyi nḓila ye ya ambiwa yori ho ḓa u lugisa nga Mudzimu, ende u ri lugisa nga u tenda kha Yesu Kristo. Mara musi hezwi zwino ro tenda kha Yesu Kristo, hu na zwine Mudzimu a bvela phanḓa no zwi ita. U bvela phanḓa no ri khathutshela, u bvela phanḓa na u ri pfumelela, u bvela phanḓa na u ṱanzwa mbilu dzashu, u bvela phanḓa na mushumo wa vhupfumedzanyi. Mara zwino ndi une na riṋe musi ro tshidziwa nga heiḽa nḓila ye ya ambiwa ngei kha nḓila hedziḽa dza 4 dza u thoma, hedzi nḓila tharu dzo fhedzisela dzine dza vha hafho kha 7, 8 na 9. Kha 7 hupfi mashudu vha khathutsheli, ngauri vhane vha ḓo khathutshelwa ndi vhenevho. Mudzimu o ri khathutshela vha hashu, Mudzimu o ri itela tshilidzi, mara zwino u khou ri nḓila ine na sumbedza uri ni a nḓivha, ni ḓivha dzina ḽanga, ni ḓivha muvhuso wanga, ni ḓivha lufuno lwanga, ndi uri you know my name, my rule and my will. Zwino vhathu vhoṱhe vhane vha ḓivha dzina ḽawe nahone vha funa u ḽi rengisa, vhathu vhoṱhe vhane vha ḓivha u vhusiwa ngaye nga ipfi ḽawe na nga muya wawe, vhathu vhoṱhe vhane vha ḓivha lufuno lwa Mudzimu, vha bvela phanḓa na mushumo wa u khathutshela. Ndi mushumo une ra ri ndi mbekanyamushumo, ndi phurogireme ya mutendi muṅwe na muṅwe. Muya hoyu u fanela u vha hone. Tsha vhuvhili, mashudu vha mbilu dzo ṱambaho, ngauri vhane vha ḓo vhona Mudzimu ndi vhenevho. Uri Mudzimu ri kone u bvela phanḓa na u mu ḓivha na u mu vhona, hezwiḽa zwine na Yobo a amba uri ndo vha ndi tshi pfa nga ha Mudzimu, Yobo 42 verse 5. Ndo ḓivha zwinzhi nga Mudzimu, ndo amba zwithu zwinzhi nga Mudzimu, mara zwino ndo mu vhona. Vhathu vhane vha fanela u endelela vha tshi vhona Mudzimu, vha tshi vhona vhuhulwane ha Mudzimu, uri vha kone u zwi vhona, ndi vhathu vhane vha dzulela uri mbilu dzavho dzi ṱambe, dzi ṱambisiwe nga ipfi ḽa Mudzimu. Mbilu dzo ṱambaho, mbilu dzi sina mafhungo, mbilu dzi sa timatimi, uri dzi ṱambe, ri vhe na luvalo luswa. Ndi vhathu vha no dzulela u amba na Mudzimu, ndi vhathu vho no dzulela uri Mudzimu a ambe navho, vha tendela Mudzimu a tshi amba navho, vha tendela mbilu dzavho dzi tshi amba na Mudzimu, uri vha kone u khadiwa nga muya, uri vha kone u lisiwa nga muya, uri mbilu dzavho, matshilo avho a lisiwe nga Mudzimu. Hezwi zwithu zwi pfi continuous, a si zwine zwa ima. Ndi mbekanyamushumo vhahashu ine ra fanela u dzhena khayo. Tsho fhedzisela ndi vhadzia mulalo, ngauri vhane vha ḓo pfi vhana vha Mudzimu ndi vhenevho. Ri nana u dzumbulula uri ri vhana vha Mudzimu, ngauri ra vha ri tshi kona u ḓisa mulalo, u ḓisa vhupfumedzano. Zwi koniwa hani vhahashu? A vha ḓo pfa afho maipfi aya ane ambiwa nga Yohane epistola hangei, epistola ya Yohane ndima ndi yo thoma, ndima ya u thoma, ri ḓo vhala 5 u swika hafho kha 10. A si ḽi fhungo ḽe ra ḽi pfa ene ra ni hanelela, ndi ḽa uri Mudzimu ndi tshedza, a huna swiswi kha ene na kathihi. Arali ri tshi ri vhathihi na ene, ra fhedza ra tshimbila swiswini, ndi uri ri a zwifha, a ri iti tshi re tshone. Huno arali ri tshi tshimbila tshedzani sa ene e tshedzani, ndi hone ri vhathihi, malofha a Yesu murwa wawe a ri ṱanzwa zwivhi zwoṱhe. Arali ri tshi ri a ri na zwivhi, ri a ḓifhura, a huna mafhungo ngoho kha riṋe. Huno ri tshi bula zwivhi zwashu, u fulufhedzea na u lulamisa hawe ndi zwone zwi mu rumeledzaho uri hangwela zwivhi, a ri ṱanzwa vhutshinyi hoṱhe. Arali ri tshi ri a ri tshinyi, ri mu ita muzwifhi, ndi uri fhungo ḽawe a ḽiho kha riṋe. Vhashu, hezwi vhone vha tshi nana u ya tshedzani, vha thoma u vhona na tshikha hedziḽa dze vha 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 sa dzi vhoni mathomoni. Zwino musi ri tshi nana u ya khae, ri nana u vhona vhuheḓana hashu, ri nana u lila, ri nana u ḓiṱukufhadza, ri nana u lilela u lugiswa nga Mudzimu. Ene ndi zwone zwine zwa vha continuous, ndi zwone zwine zwa bvela phanḓa. Khathutshelo, mushumo hoyu wo khathutshela u bvela phanḓa nga yeneyo nḓila. Mudzimu u dzulela uri khathutshela, ngauri u a zwi ḓivha zwa uri naho ro ṱanzwiwa nga malofha a Kristo, fhedzi a zwo ngo fhelela musi ri kha ḓivha fhano shangoni. Hu na zwine ra fanela u tou zwi bula, ri khou zwi buliswa ngauri ri khou zwi vhona, ri khou zwi vhona ngauri ri tshedzani, ri khou nana u ya tshedzani tsha Mudzimu. Zwino hoyu mushumo u fanela u bvela phanḓa. Ende ndi zwone zwine na ene a ri mashudu vha khathutsheli, ndi uri ri fanela u dzhena kha mbekanyamushumo ya u khathutshela. Vhashu o zwi amba Yesu Kristo kha yeneyi pfunzo, a tshi khou sumbedza uri muvhusoni wawe vhare vhawe vhane vha khou tshimbila nḓilani yawe vha fanela u ita mini. Hangei kha ndima ya 5 ya Mateo 21, no zwi pfa zwa uri vhakale vho ambiwa navho hapfi u songo vhulaha, ane a vhuya vhulaha tshawe ndi u sengiswa. A vha nṋe ndi ri muthu ane a sokou sinyutshela murathu wawe o eḓanywa nga tsengo, ane a vhuya a amba na murathu wawe a ri raka, o eḓanywa nga u sengiswa nga magota, ane a vhuya a ri tsilu ḓiwe, o eḓanywa nga u iswa dindini ḽa mulilo. Zwino ndi khou ṱoḓa uri vhone vha pfe haya mafhungo. Arali hu musi une wa yo ṋekedza dzithwala dzau kha aḽeṱare, ndi uri arali vhone vha tshi khou ri ndi khou rabela, ndi khou amba na Mudzimu, wa elelwa henefho zwa uri murathu wau u na mafhungo na iwe, dzithwala dzau dzi sie henefho phanḓa ha aḽeṱare, u thome u yo pfumedzana na murathu wau, u kone u ṋekedza dzithwala dzau. Vhashu, ndi khou ṱoḓa uri hezwi zwithu zwi pfale zwavhuḓi, uri ndi mushumo, ndi phurogireme ine ra fanela u bvela phanḓa nayo ya vhupfumedzani, ya u khathutshelana. Musi ro no khathutshelwa nga Mudzimu, ri nana u vha u khwaṱhisa vhushaka hashu na Mudzimu. Zwino arali vhone vha tshi vhudzisa uri lungana, kha Mateo 18 hangei kha 21, zwenezwo Petro a sendela a ri, Murena, wa hashu a tshi ntshinya ndi mu hangwela kangana? Ndi ita kaṱanu na kavhili naa? Yesu a ri, u songo ita kaṱanu na kavhili fhedzi, mu hangwele u ite 52 a tshi vhaliwa kaṱanu na kavhili. U hangwela hou ndi program, ndi tshipiḓa tsha u vha mutendi, ndi tshipiḓa tsha u dzumbulula uri nṋe ndi ṅwana wa Mudzimu. Ene ndi tshipiḓa hetshi tshe hafha kha Mateo 5 a thoma u zwi sumbedza uri vhane vha vha vhanga vha dzhena kha programe ya u khathutshela, vha dzhena kha programe ya u ṱanzwa mbilu dzavho nga ipfi ḽanga, nga u rabela, nga u tenda u khadiwa nga muya. Vha Roma 8 verse 14, vha tenda u khadiwa nga muya. Kha 15 ya pfi vha tenda u funziwa. Muya o ḓela zwenezwo uri beba hafhu, uri dededza, uri khada, uri funza, uri ri kone uri Abba Khotsi, ri ḓivhe luambo lwa ha Khotsi, ri ḓivhe luambo lune lwa ambiwa muṱani, ri ḓivhe Mudzimu zwavhuḓi. Ndi nga muya wa Mudzimu. Ende honoyo muya wa Mudzimu kha vha Roma 8 verse 16 u amba na mimuya yashu uri ri vhana vha Mudzimu, nahone ri malaifa a Mudzimu, nahone ri kha gondo ḽone ḽo ya vhugalani, mara ri pfukha nga kha maṱhupho, ri pfukha nga nḓila yo no pfi Dolaroso, nḓila i yaho maṱhuphoni, i yaho tshifhambanoni. Ende hune ra shaya hone nungo zwi a vha khagala vha hashu hanefhaḽa kha vha Roma 8 verse 26 na 27, uri ri na muimeleli hafha mbiluni dzashu, zwine ra balelwa, zwine ra kundwa, u hone, u a ḓivha zwine ra shaya, zwine ra lila, ende ndi muimeleli washu mbiluni dzashu. Mara haningei kha vha Roma 8 verse 34, ri na muimeleli hangei ha Khotsi, kha tshanḓa tsha uḽa tsha Khotsi, ane a ri phuphuthela ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Zwino vha hashu, ndi hezwo zwine ra ṋewa zwone nga ipfi ḽa Mudzimu, zwa uri arali ri tshi khou ṱoḓa u dzhena, hu dzhena muthu nga muthu, ende muthu wa hone u fanela u vha tshi kona u vhona vhutshinyi hawe a vhubula, a ṱungufhala, a ḓiṱukufhadza, a vha na vhulenda, a ṱoḓa u lugisiwa nga Mudzimu, mara a ṱoḓa na u dzhena kha programe ya Mudzimu ya u khathutshela, ya u ṱamba mbilu, ya u pfumedzana, ya u ḓisa mulalo. Nga heyo nḓila nṋe na vhone ri vha ri tshi khou ri ri khou livha gondoni ḽone, ri khou tshimbila kha nḓila yone. Zwino ngavhe Mudzimu a tshi ri farisa uri na hune ra kundwa nungo, na hune ra shaya hone, ri tende uri u hone. Ri na muimeleli mbiluni dzashu, Muya Mukhethwa. Ri na muimeleli hangei ha Khotsi, ane a vha Yesu Kristo. Ndi onoyu o dzumbululaho hayo mafhungo, a tshi khou ṱoḓa uri ri songo ṱanganyisa mafhungo. Ṱangani haya mafhungo, a si vhoṱhe vha khwaḽifayaho, ndi havha fhedzi vha khwaḽifayaho. Ende a u dzheni muṅwe na muṅwe, a u dzheni vhathu nga vhanzhi, a u dzheni guṱe, hu dzhena muthu nga muthihi nga muthihi. O fara thikhithi hedzi dza 7, o fara key hedzi dza 7, ndi dzone dzine dza dzumbulula vhuvha hawe. Zwino ngavhe Mudzimu a tshi ri farisa, ngavhe Mudzimu a tshi vha navho. Ri ḓo vha na pfunzo i tevhelaho tshifhingani tshi tevhelaho. Amen.